Phaidi hinkhe bayaprok, ang haino hai norokni bagwi tini story kwtal tubui phai tongphikha. Khoroksa chwla bo bini hamjakma bwrwi bai yakar kwlangjakmani. Hinkhe norok o story no yaphangni simi paithak jora khwnamwi tongdi. Khoroksa chwla bo kaisa restaurant o samung khaiwi tongo. Tei bwrwi hinkhe college o porewi tongo. Tei o bwrwi class paiwi nogo kiphil brumno bo dolok bai khaiwi sal brumno o restaurant o phaio. Je o chwla samung khaima jaga restaurant o. Hinkhe no bo o bwrwino sal brumno nugwi kisa kisa hamjakma hai rok wngo. Tei borok je kunu manwi rok order khaikha hinkhe o chwla mangno phaiwi borokno order rw phaio. Haikhe obo hai khe mangno sal brumno chwla bono nugwi kisa kisa chajagwi rok tongo. Hai phano bo o bwrwino sanani bwkha phaiya. Bo obo hai rok khe uansukma phaijago. Sabo le college o porewi tongnai bwrwi rok ba ang hai chwlano hamjaknani. Lekha pora kwrwi buini o samung khai chanai chwla rokno ba hwnwi. Haikhe bo o bwrwino hamjagwi tongphano haino siring srok khaiwi tongo. Tei bo o bwrwino nukha hinkhe aswk kheno bwkha tongthokjago. Tei waisa wuisu o bwrwi college phaiya phuru rogo bo o bwrwino nukya rok wngkha hinkhe aswk kheno bini bwkha tongthokya wngo. Tei o chwlani khoroksa sinimjak dol bo tongo. Oro college o porinaino borokni parani. Haikhe bini dol hinkhe bebakno sawi mano, bo o bwrwino hamjagwi tongo hwnwi. Haikhe obo hai kheno salsa khe bini dol bo o bwrwino thangwi sawi roikha. Aphuru bwrwini bini dol tongnairok pal khe kok chaplaiwi ing hwnwi gosewi rohor laio. Phiya ba o bwrwi chwlano hamjagwi gosemani ya, haino je samung nangphuru bono use khaina bagwi se goseo. Hai phano chwla hinkhe o borokno kunu mungsa sawi manya. O bwrwi bo bono chajagwino gose khana hwnwi uansogo. Haikhe aphuruni simi hinkhe no borok khoroknwi malaiwi kokrok salaiwi number rok nalaikha. Haikhe puila puila o khe borok khoroknwini hamjakma kaham khaiwino tongmani. Ulo twrwk twrwk bo bwrwini tongmungrokno sawi manbaikha. Tei o bwrwi bai bo kwbangmano rangrok bo chajakha. Bo mas kakha hinkheno bini bwrwino rangrok roima rohogo. Tei bini mobile recharge rokbo bo mangno khaima rio. Phiya ba bo o restaurant o samung khaiwi rang manmani khe beton kom se. Mas kaisa o 8000 se mano. Bini chanani nungnani o se ordek khoros paiwi thango. Tei nok bigi rogo bo kisa misa rohorna nango. Phiya ba obono bini bwrwi hinkhe kisa phano buchina naiya. Bo rang rohorwi manya rok wngkha hinkhe tei oro call rok ta khaidi hwnwi rok bini bwrwi bai sajago. Haikhe bo waisa wuisu khe nok digi o rang rohorwi manya rok wngo. Salsa khe bini bwrwi dol rok bai berai laina hwnwi bono rang san phaio. Aphuru bo bini bwrwino sao, "Ang rang manya kho, mas kakha hinkhe se rang mannai," hwnwi. Phiya ba aphuru bini bwrwi bono kisa phano buchina naiya. Hinkheno bo buini thani o rang solok nawi bini bwrwino roima rohorkha. Haikhe aphuruni teini dino hinkheno bini bwrwi bono sao, "Nini thani o kunu mungsa se kwrwi, nwng ano tamo khe tilangwi tongrwi mannai? Ang miya o kisisa rang san phaima bai se buini o se rang solok ma nao. Nwng ani bagwi aswk kisisa phano khaiwi manya hinkhe chwng kwnwi tonglailiya." Bo bini bwrwini o kokno khwnamkha hinkheno bo bo bini bwrwino sao, "Ang je mansak nono rowi tongna bile, ani yapha o rang puisa kwrwi jorao phano se ang buini thani o solok nawi nono rohorwi tongo. Tangwi nwng tini obo hai khe sana nangkhana?" Bwrwi aswk kok khwnamkha hinkheno bo chwlano haino sak nangya khaiwi hinkha, "Ang nwng bai je thwiya sak tongwi thang man glak, nini thani o kunu mungsa se kwrwi. Nwng je thwiya sak buini thani o mang de sanwi ano charonai. Ani ma babu jeswk phano nwng hai borok bai ano rohor glak. Ano aswk jora kheno pogwi thang sidi." Bwrwi bono hai hwnwi sawi oroni kutulwi thang paikha. Haikhe obo hai kheno bo o bwrwi bai purano rang chawi yakar kwlangjak kha. Phiya ba chwla hinkhe salbrumno bwrwino muitorok manwi bo aswk kheno bwkha ruwaijago. O bwrwi bono purano time pass khaiwi rang chawi yakar kwlang thangkha. Tei obono bo bini life o mistake wngjakmani swkang puilani simino kaham hamya uansukwi naiyani bagwi. Hinkhe aswk jorano tinini o story tei video no paithak jora naima bagwi hambai.